Abalima ye, abalima ye, nyin pa bɔnzu ye, abalima ye. Ti ni malila ti bɔɣa yi ŋɔ ka di saɣi ti ti, ka ti tiŋgbana maa yaa ka di saɣi ti ti. Ni bi kpari zukpakpaa toori kparili soli, yaa maa yi niŋ kpan tuhi ti soli n-nyɛ ti ni nyɛ ninvuɣ shɛba. Yi nyɛ liɣiri ŋɔ, 2 billion m-bala. 2 billion. O naan deei suhu ayi. But with one condition, m bɔri ni yi ŋmahi ŋmahi n-chasi chasi o ti ma. Dɔri yaɣi yina ti ʒi kpe. Bɛ fiɛbi kula ti yiŋɔ lan dapala. Bɛ mi yɛli ti ni bidibisi ayi n-fiɛbi ku o kpuɣ o niŋ bɛ loori ni. Di yi pa yɛli ʒiɛya n-saɣindi ʒiɛri, nimdi pam bi saɣindi ʒiɛri. Di zuɣu yoon ya ka n gba lan lab vihi din ni. Oi! Shɛba! N-yɛli, N nya ba. A nya ba? N nya ba. Bɛ niriba ayi, ka yino ye neen shɛra, loori sabinli. Loori sabinli! Oi! Body maa di bia. Ni di bia. Naawuni ti shɛli n-ku tooi she shɛli. N goya pam di zuɣu ni neeya pam nyama yi ku tooi deegi n liɣiri n dili free ka chaŋ mahali mani. Oh shut the fuck up! Bɛ ti mi yamina bee? Abalima ye. Nyama, luŋa n-ku saɣi. N be mama m be saɣi n-ku saɣi. To bɛ lan kuma labi. M bia tɔbu ŋuna n tɔbu m-bala. To n shimi ni n lan be n chaŋ ni n ti dɔni ka lan wum ka vuri be duu maa ni. Lala ka a ku bili zabili hali ka yi chaŋ kootu nti niŋ zabili ka bɛ yɔɣi a koma ka a zaɣisi ka a chaŋ ka motokin ŋme a ka bɛ zaŋ a na ka a kahi ti lan bindi ba zabili duu maa ni.